Enw i di Roger Williams, wy'n awdur sgrin yn gweithio yn Saesneg ac yn Gymraeg, di sgrifennu beth fel Caerdydd o ddar, S4C tan ddiweddar a cyfres newydd sydd heb gyrraedd y sgrin eto ond yn y gwaith cartre. Dwi'n mynd i sôn tymor bach, dwi'n mynd i sôn am y resymau tu ôl i'r argyfwng sy'n gwynebu S4C ar hyn o bryd, a hefyd sôn am y dyfodol o ran S4C. A mae'n fwy o perspektif o tu fewn y diwydiant yng Nghymru. Wi wedi goffod sgrifennu'r geiriau yma lawr, oherwydd wedi land o'n hunan mewn trwbl yn barod yn sôn am y mater yma yn gyhoeddus. Felly, yma ni. Dim ond tair sianel deledu oedd da ni yng Nghymru pan gath S4C i'w sefydlu. Nid oedd sianelau teledu'n darlledu rownd y rîl fel maen nhw heddiw. Doedd nhw ddim i gyd hyd yn oed yn darlledu yn ystod y prynhawn. Doedd dim ryngrwyd, dim ffonau symudol, a dim ond ychydig o gartrefi oedd yn berchen ar warewyr fideo. Bron i 30 o flynyddoedd yn ddiweddarach, mae pethau'n wahanol iawn. Canodd o sianelau, y rhan fwyaf ohonyn nhw'n darlledu dydd a nos. Y we sy'n golygu ein bod ni'n gallu gwylio raglenni pan ymwneud ni drwy wasanaethau fel iPlayer a Click. Mae fe hyd yn oed yn bosib nawr i ni brynu raglenni ar iTunes yn syth ar ôl i'r raglen cael ei dangos. Allwn ni wylio raglenni ar ein ffonau symudol, ar yr iPad, DVDs, Blu-ray. Mae lot di newid ers i S4C lawnsio yn 82. Y datblygiad mwyaf heb os yw'r newid i wasanaeth teledu digidol. Pan benderfynodd y Llywodraeth fod y Deyrnas Unedig yn mynd i ddechrau darlledu yn ddigidol, oedd rhaid i S4C esblygu i fod yn sianel Iaith Gymraeg am y tro cyntaf. Nath y datblygiad olygu bod Channel 4 yn mynd i gael ei dangos yng Nghymru ynghyd â nifer o sianelau newydd. Byddai rhaid i S4C newid, creu lle i'w hun yn y tirlun newydd hwn. Roedd polisi S4C i geisio darparu gwasanaeth cynhwysfawr yn uchelgeisiol. Y weledigaeth oedd sianel yn debyg i ITV1. Raglenni drwy'r dydd a raglenni gyda'r hwyr. Pan ddechreuodd y sianel yn 82, nath i ddangos 22 awr o raglenni Cymraeg yr wythnos. Erbyn heddi, mae'r sianel yn darlledu dros 100 o oriau yr wythnos, fel mae heini eisoes di gweud. Beth sy'n anhygol am y traws newidiad hwn yw bod y weledigaeth wedi cael ei gwireddu heb arian ychwanegol gan y Llywodraeth. Mwyn darlledu mwy, oedd rhaid torri cyllidebau raglenni, a dyma yn y marn ni oedd dechrau problemau'r sianel. Benderfynodd awdurdod S4C lawnsio gwasanaeth Click ar y we, S4C 2, y gwasanaethau i blant, Q a Stwnsh, a'r gwasanaeth manylder uwch, Clearlyn. Mwy o ddatblygu heb fwy o arian. I wneud y mwyaf o'r arian oedd da'r sianel, y syniadaeth oedd bod rhaid cael llai o gwmnïau annibynnol i wneud y raglenni, i ymgynoli adnoddau. I ateb ar cwymp yn nifer o gwmnïau cynhyrchu, benderfynodd S4C gyflogi llai o gomisiynwyr arbenigol hefyd. O gymharu â 1982, mae'r raglenni yn nawr yn cael ei creu gan llai o bobl, gyda llai o arian a llai o amser i ddatblygu a'i cynhyrchu nhw. A pham? Achos bod y sianel am wneud mwy. Ond beth sy'n bwysig i gofio yw bod neb di mynnu bod S4C yn esblygu yn y ffordd hon. Strategaeth yr awdurdod oedd hi. Strategaeth bold ac heriol i gystadlu yn yr oes digidol. Ond heb arian ychwanegol, nid oedd y strategaeth yn gynhaliol. Zero rating, wedodd y pennawd, mae pawb yn ei gofio yn y Western Mail. Teuluoedd Cymraeg a Iaith yn cyfaddau i bod nhw bron byth yn gwylio'r sianel erbyn hyn. Jeremy Hunt yn ymosod ar y sianel, a gwleidyddion Cymru yn araf iawn i'w amddiffyn hi. Roedd y strategaeth wedi methu. Ond mae cyfle dyn ni nawr i ddylanwadu ar ddyfodol darlledu yn yr iaith Gymraeg. Mae cyfle dyn ni sicrhau bod S4C
yn datblygu i fod yn wasanaeth perthnasol i Gymru Gymraeg o bob oedran unwaith yn rhagor. Os yw cynlluniau'r glymblaid Leideinig yn cael ei gwireddu, bydd llai o arian dar sianel i'w wario, a mae'n rhaid bod yn realistig am hynny hefyd. Bydd eisiau felly ail-ddychmygu ac ail-ddiffinio'r gwasanaeth, penderfynu beth sy'n bwysig ac ail-adeiladu'r sianel. Mae syniadau gwahanol dy phawb ynglyn â beth y dylai'r sianel fod, dwi'n gwybod, ond yn bersonol, dwi'n meddwl bod eisiau anghofio'r syniad o wasanaeth sy'n ceisio EPA ITV1. Bydd ddim ddigon o arian gan S4C i ddarlledu o 7 o gloch y bore tan hanner nos rhagor. Doedd dim digon o arian gyda'r sianel i wneud hynny yn y lle cyntaf beth bynnag. Mae eisiau parhau i ddarparu gwasanaethau i blant yn ystod y dydd, ond wedyn y ffordd orau ymlaen fyddai cychwyn y prif wasanaeth am 7 o gloch y nos. Byddai Q a stwnsh yn wasanaethau yn debyg i CBeebies a CBBC, a'r gwasanaeth gyda'r hwyr yn gweithio yn yr un ffordd a BBC 3 neu BBC 4. Yn ystod yr oriau cyfyngedig hyn, byddai'r sianel yn darlledu llai o raglenni, ond mae'n gobeithio raglenni gwell. Byddai mwy o sylw yn cael ei roi ar brosiectau. Ble mae'r ffilmiau ardderchog wedi bod yn ddiweddar? Ble mae'r cyfresu comedi llwyddiannus? So ni wedi cael nhw. Yn y gyfundrefn newydd, byddai'r raglenni'n derbyn cyllidebau digonol yn cael ei datblygu'n iawn, eu cynhyrchu'n ofalus. Mae eisiau raglenni creadigol, raglenni mae pawb eisiau ei gweld, raglenni sydd unwaith eto yn cael ei gwerthu tramor. Mae'n bwysig hefyd bod y sianel yn cael presenoldeb cryf ar y we. Y chwyldron nesaf, un sydd eisoes wedi cychwyn, fydd chwyldron y ffordd mae pobl yn gwylio raglenni. On demand yw'r syniad mawr ymysg o rai sy'n rhedeg gwasanaethau. Mae rhai'n rhagweld y diwedd o sianelau teledu gydag amserlen draddodiadol. Bydd yr offer gyda ni i gyd ymhen ychydig i lawr llwyth o raglenni a'i gwylio nhw ar dyledu, cyfrifiadurydd neu ffôn pan ymynwn ni. Mae rhai'n gwneud hyn yn nawr, a mae'n bwysig bod S4C mwyn y gwasanaeth ac mwyn yr iaith yn rhan amlwg o'r newid mawr hyn. Mae rhaid i S4C newid. Mae newid yn gallu bod yn beth da, mae'n bwysig, ac mae'n bwysig ein bod ni gyd yn rhan o drafodaeth gan ein sianel ni, y Cymru Cymraeg